Вер, вер, вер. ХӀун дара? ХӀун дара? Вай меттехь лаьтташ со, ППС. Лаьтташ хьана, со кхана некъ тӀе вер, со эццехь лаьтташ, лаьтташ гира суна, лаьтташ гира суна, ка ма гина. Со чу веда со, цуьнга урс ма гина, со тапча, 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 тапча. Росгвардия, охота юьйцу, кхо оханас, пхи-ялх тӀе тоьхча, ю охота ийта, цунна дехьа уьш, цунна ца йогӀуш, ши ма тӀе. ППС ваьвина волуш. Лечу матч, вала? Лечу матч, вот, гуш шаьш, сразу чу ведар кхо ши. Сема хилар, дика ду, и теш бехк, ямар тумшина, мел Ӏуьллу, юьле я сочи, корона дон. Хош, царх дон. Лар лаца вол дала дон. Сема хилар, ю дон. Шаьш сема хилар, ю дон. Шай бох хаьаш хилар гайтина дон. Массарна пример ю дон. Бере, цу Дала гӀазот къобал дойла, вай дӀакхелхинчу дон. Дазинчу Дала маршалла дойла. Интернет чу хьовсий дон, ара болу тӀеман гӀуллакх бу шаьш дон. Цхьа тӀом гина боцуш болу нах дон, тӀом хуьлуш болу нах дон, тхо гӀазот доккхуш ду, со дон. Цхьа нехан чу зулам доккху цара дон. Некъ дӀахӀиттина шел луш, мац луш, кӀад луш, цомгуш хуьлуш дон, нехан паргӀат дӀа са бахийта, бакъонаш ларъеш лаьтташ волу стагана тӀе а вахана, теш бехк бина. Уггаре вай вара дайшкахь дуьйна эхье хилла бу теш бехк бина. Дон, цхьа а вай дай гӀиллакх ца хаьаш, дин ца дойуш, цхьа а ма ца юьйш. Ша санна волу дон, стагана дон, урс Ӏоттар теш бехк бийр буй дон. Стаг волчу стаг дон. Цу хӀун гӀазот ду цо юьйцург, цо хӀун дин ду цо дуьйцург, хӀун нохчалла ду цо гойтуш ерг дон. Дера реза хилийла. Дала бакъ вай, Дала гӀазот къобал дойла. Герз доцуш, стажер ву цо. Как, герз доцуш ву? Герз доцуш, дубинка йолуш, стажер ву? А, стажер. Ларлуш хилла, иза ямартан дон. Цо теш бехк меттиг мала гӀой дон. Сита вара, сетчуьра ван иккхина герз дон. ХӀара йоккха эвет ду. Ши награда представить ю, что? Ши хилариш? Да, это было. Аллаху акбар. Рамзан, ассаламу алейкум. ТӀеман правилаш елахь, девнан правилаш елахь. Правилаш ма ю массанхьа. И правилаш ларйина. ХӀорш кхин цхьа а правилаш яц дуьнен чохь. Я шарӀаца, я динца, я гӀиллакхаца, я Ӏадатца, я къонахчаллица. Цара хӀун дийр дацара ала. ХӀан, и дийр дац цара ала йиш йолуш доцуш, цара дийр доцуш хӀума дац. Шен хьанал къахьегаш бен дац, нехан маьрша ларош хийла, нехан низам ларош хийла иза. Волуш волу саг вийнера аьлла, иза гӀазот ду. Иза жоьжахати ю-кх цо яьккхинарг. Ша ма-дарра иблис ду-кх. Иза Жифри веанчу хенахь дон, и Жифрис дон, шайх дӀасавоьдучу хенахь, хӀора лаьтташ волу сотрудникан дон. Со теш ву. Куьг айбар цо, уьш олий дон. Цо дон, хӀора уьш цара бӀаьрг дон, ца еш йолу наб церан, хӀора секунд дон, гӀазот дӀаязъеш шу да дон, уьш ийсалуш нах бу дон, цундела аса хьан хӀунда гӀотта хьан аьлча дон, хьо царна уьш дон, вай уьш гӀазотехь лаьтташ ма бу уьш, уьш ялсамане йоккхуш нах ма бу уьш дон, муха сий дийр дац цара. Шайх Жифри дон, воккха дон, Ӏелам стаг ву дон, пайхамар цӀийнан ву, Делан салам маршалла дон. ХӀора сотрудникан тӀех волчу хенахь, куьг хьалагӀоттий дон, цхьа ишар юрах цо дон, царна дон, сий дарца дон. Ин бакъо еш хилча, тӀаьхьавала. Меттиг шу ма ду, хьан, центр дӀайиллина лаьтташ муфтият ю, маьждиг чохь имам ву, даим дон, хьуьжар, важа, маьждиг чохь, интернет чохь, любойчун хаттар дан йиш ю. Цхьа хӀун ю ца хууш, мичара яьлла ца хууш йолчу хӀумано дуьйцуш долу хӀума ду хьан лаьцна дон. Там жина бу хӀун ца Царна ца тоьуш дерг, эггара хьалха ийман ду, тӀаккха ийман нагахь санна цаьргахь далахь, царна гӀиллакх далахь, хьекъал далахь, къуналла далахь, новкъа девр бацара. Дин лардеш уллехь, гӀиллакх ма хилла вай дон. Хилла дера. Ӏадаташ хилла вай дин лардеш дон. Улле дӀахӀотта бохам хилла лаьтташ. Цундела вай вайна и динца нийса доцу дела, и тешнабехк дон, иза хенахь бина дела, Турпал Ӏелана, Ӏумарана, Ӏусманана дон, дера, царна и тешнабехк бина дела, вай дайшца лар ма дина вай дон. Букъ тӀехьа урс Ӏотта дон, топ тоха мегар дац дон, и эхь ду, и бохуш, и эхь бохуш долу хӀумано лардеш хьан ма дина дин дон.